Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom kwv tij nkauj muam, tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus uas tab tom sam sim los nyob rau saum huab saum cua lub me sij hawm no. Hnub no kuv muaj ib nqe lus coj los tham rau nej sawv daws los tsoom mloog sawv daws coj mus ua kev kawm, txhim kho koj tus kheej, txhim kho koj tus txij tus nkawm, txhim kho nej lub neej kom nej txawj sib hlub sib hais sib haum xeeb. Yog li ntawd nqe lus ntawm no mas kuv yuav los tham hais tias, koj yog ib tug poj niam, koj yuav ua li cas kom koj tus txiv thiaj nyiam koj thaum nej sib daj sib deev nyob rau tom txaj. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws nyob rau hauv nqe lus no no mas kuv yuav tham tawm plaws txoj kev sib daj sib deev, sib dom nyob rau tom txaj. Yog li ua ntej kuv yuav tham ntawm no no mas kuv thov ceeb toom rau koj tus tab tom sam sim los mloog lub sij hawm no. Xws li kuv twb rau lub npe ntawm no lawm, yog hais tias koj yog ib tug neeg coj tus tsis nyiam mloog cov lus li ntawm no no los thov caw koj tawm mus mloog nyob rau lwm zaj. Vim yog nyob rau hauv zaj video no tsis muaj kev lom zem, tsis muaj kev paub, tsis muaj dab tsi koj xav paub rau hauv no. Yog koj yog ib tug neeg coj tus tsis xav mloog cov lus li ntawm no, ho yog koj xav hais tias mloog ua kev kawm kev paub coj mus txhim kho koj tus kheej, coj mus txhim kho koj lub neej, coj mus txhim kho koj tus txij tus nkawm kom nej txawj sib hlub, ces kuv zoo siab hlo caw koj los koom kev lom zem nrog rau kuv hnub no. Thiab tsis tas li ntawd ib qho ntxiv, ua ntej thaum nej mloog kuv cov lus los yog nqe lus no, kuv thov kom nej muab nej lub foos los yog nej lub xov tooj txo kom deb ntawm nej tej me tub me nyuam, txo kom deb ntawm me nyuam yaus. Vim yog hais tias me nyuam yaus hnov tej lus no, ces nws tsis paub tab tsis paub qab hau, nws coj mus tham rau ub rau no, ces yuav ua rau tsis zoo mloog tsis zoo nkauj. Yog li ntawd thov nej muab nej lub foos txo kom deb ntawm me nyuam yaus tiag tiag lub sij hawm nej tab tom los mloog ntawm no. Vim yog nqe lus no ces yog coj los tham rau nej cov laus los yog hais tias tham rau nej cov muaj txij muaj nkawm muaj tus hlub zoo lawm es kom nej coj mus txhim kho nej lub neej txhim kho nej tus hlub kom nej txawj sib hlub xwb yom. Ho hais txog ntawm kuv no mas kuv kuj yog ib tug tub hluas xwb, kuv tseem tsis tau muaj txij muaj nkawm tsis tau muaj poj niam. Kuv tsis paub hais tias cov lus no coj los tham puas yog lawm, tiam sis kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tag lawm nej coj mus xyaum coj mus txhim kho nej tus kheej, yeej yuav tsum tshwm sim muaj tseeb li nej lub siab xav xwb. Yog li ntawd cov lus no no mas kuv yuav tham raws li experience ປະສົບການ ທຣິສດີ ntawm kas phem xwb, vim kuv kuj yog ib tug tub kawm nyob rau xaim phem no thiab, kuv thiaj xav hais tias muab coj los tham xwb. Ho hais txog ntawm kuv no mas kuv tsis paub hais tias muaj tseeb tiag los tsis muaj, tiam sis kuv kuj hnov coob coob leej tham los lawm hais tias yog ua li no ces tsis leej nyiam thiab no na. Ces kuv thiaj li muab tham thiab hais raws ທຣິສດີ kas phem xwb. Yog li ntawd peb sib cog los mloog xws li hauv qab no. Koj yog ib tug poj niam, koj yuav ua li cas koj tus txiv thiaj nyiam koj? Lub sij hawm uas neb sib deev nyob tom txaj, sib dom tom txaj, uas neb pw ua ke nyob tom txaj, hmo ntawd tsim nyog koj yuav ua li cas? Nqe ib ntawm no, koj yuav tsum txhob muab tej lus sib cav sib ceg coj los tham lub sij hawm uas neb pw ua ke ntawd. Koj txhob muab lwm leej lwm tus coj los tham rau koj tus txiv lub sij hawm ntawd. Koj txhob muab tej lus khwv noj khwv haus nyob rau hauv nej lub neej, txhob muab txoj kev txom nyem nyob rau hauv nej lub neej coj los tham lub sij hawm ntawd. Vim yog koj muab tej lus no coj los tham ces ua rau koj tus txiv tsis muaj feeling, tsis muaj ອາລົມ nrog koj sib daj sib deev. Vim thaum neb pw ntawd yeej paub zoo hais tias koj tus txiv xav xav nrog koj sib deev kawg nkaus lawm, es yog koj muab cov lus no coj los tham no ces ua rau koj tus txiv qau tsis tawv thiab ua rau koj tus txiv tsis muaj ອາລົມ nrog koj sib deev, nws nyuaj siab rau tej lus koj tham no xwb. Yog li ntawd tsim nyog koj yuav tham cov lus sib daj sib deev los yog cov lus kev hlub, koj yuav tsum txawj tawb koj tus txiv los yog hais tias txawj nwj txawj hnia, hais cov lus kom mos, hais cov lus kom raug koj tus txiv lub siab xwb na yom. Ces yog koj tham mus raws dab no no ces ua rau koj tus txiv muaj ອາລົມ, muaj feeling, xav nrog koj sib deev sib dom rau ntawm txaj na. Ok. Ho nqe lus thib ob ntawm no no mas thaum neb tab tom sib daj sib deev ntawd koj yuav ua li cas? Tsis txhob hais tias koj yuav pw tib tug ntxiag tau es cia koj tus txiv ua tas zog xwb. Koj yuav tsum txawj ntxaj koj lub suab thiab ntxias koj tus txiv, muab koj tshuab tes coj los plhws koj tus txiv, ntxaj lub suab. Vim yog txiv neej yog hais tias thaum nws tab tom deev, nws tab tom ua koj ntawd, yog hais tias koj muaj lub suab ntxaj, koj muaj lub suab uas zoo li zoo zoo nyob, koj muaj thaj thim a lus zoo li txaus txaus siab tas zog rau nws, ces ua rau nws haj yam muaj feeling, haj yam muaj a lus, qhov haj yam tawv xav nrog koj sib daj sib deev lub sij hawm ntawd tas li xwb. Yog li ntawd nqe lus thib ob no tsim nyog koj txhob ua tib tug ntxiag to, koj yuav tsum paub hloov thaj los yog hais tias koj yuav tsum paub ntxias koj tus txiv, paub tham thaj thim a lus, paub ntxaj kom koj tus txiv haj yam muaj a lus, qhov haj yam tawv nrog koj sib daj sib deev lub sij hawm ntawd. Ok, ho hais nqe lus thib peb ntawm no no mas, thaum neb sib daj sib deev tag nrho ntawd lawm, koj tsis txhob hais tias koj tig kiag xub ntiag rau sab tod es koj tig kiag sab nraum nraub qaum rau koj tus txiv no yog es koj yuav pw tsaug zog kiag lawm. Koj tsis txhob tig li ntawm no, yog koj tig li ntawm no ces koj tus txiv hais tias tej zaum koj tus txiv tsis txawj ua, tsis raug koj siab es koj thiaj li chim, los yog hais tias koj tsis txaus siab dab tsi, los yog hais tias koj tsis nyiam koj tus txiv es koj thiaj li ua tag nrho, deev deev tag nrho ntawd xwb ces koj tseem siv tig kiag xub ntiag rau sab tod, tsis piav lus tsis hais dab tsi rau koj tus txiv yog. Ces yog koj ua no ces lwm zaus koj tus txiv tsis xav nrog koj sib deev lawm thiab koj tus txiv tsis muaj a lus uas yuav nrog koj sib do lawm. Qhov koj tsim nyog ua ces thaum neb sib deev tag nrho ntawd ces koj tsis txhob tig li ntawd. Koj tig kiag xub ntiag los puag rau koj tus txiv los yog hais tias los nwj los hnia los tawb koj tus txiv. Txawm koj twb nkees nkees lawm los koj yuav tsum ua hais lus luag ntxhi thiab koj hais cov lus hais tias, koj txiv, koj mas zoo nraug kawg, koj mas ntxim hlub thiab koj mas txawj ua raug kiag kuv qhov chaw mob mob kiag ntag. Ces yog thaum koj hais cov lus li ntawm no ces ua rau koj tus txiv zoo siab, nws twb rov qab muaj a lus xav nrog koj sib deev kiag lub sij hawm ntawd thiab. Yog li ntawd ib tsoom niam tsev sawv daws, yog koj yog ib tug neeg es coj li ntawm no, koj coj tas no rau koj tus txiv ces koj tus txiv yuav xav nrog koj sib daj sib deev tas li mus, xav nrog koj nyob, xav nrog koj khwv noj khwv haus, nws tsis mus tham hluas nkauj rau ub rau no, nws tsis ntshaw lwm leej lwm tus. Yog koj yog ib tug poj niam uas txawj coj, txawj ua kom koj tus txiv nco koj, txawj ua kom koj tus txiv nyiam koj, ces ua rau koj tus txiv yeej tsis xav hais tias yuav mus tham lwm leej lwm tus, yuav mus deev lwm leej lwm tus. Yog li ntawd nqe lus no kuv tsuas muab coj los tham txog teg li ntawm no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov niam tsev sawv daws, yog hais tias leej twg mloog tag lawm yuav coj mus txhim kho nej tus kheej, txhim kho nej tus txiv, txhim kho nej tus txij tus nkawm yuav tau thiab. Thiab tsis tas li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias yog yav tag los ntawd koj tsis tau siv, koj tsis tau coj li no rau koj tus txiv, ces hmo no kiag koj coj mus coj li no rau koj tus txiv, yuav ua rau koj tus txiv muaj kev kaj siab zoo siab nrog koj ua neej, rau siab hlo los nrog koj khwv noj khwv haus, tsis ntshaw lwm leej lwm tus yom. Ok, ces yog li ntawd lo lus los nqe lus no kuv tsuas muab coj los tham li ntawm no xwb. Kuv kuj yog ib tug tub hluas xwb, kuv kuj tsis paub hais tias puas muaj tseeb, tiam sis kuv thov faj rau nej cov niam tsev sawv daws hais tias nej coj mus siv li no xwb ces yuav pab tau tsis ntau los yeej yuav tsum lab dab li ntawm 70 percent lawm, pab tau koj tus txiv kom nyiam koj nco koj, xav nrog koj sib daj sib deev, xav los nrog koj khwv noj khwv haus, tsis mus tham lwm leej lwm tus yom. Ok, ces yog li ntawd nqe lus no kuv muab tham txog txog no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tag lawm nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab nej yuav pab txhawb nqa kuv Xob Laim channel ua ntu zus los yav tom ntej. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video, ua tsaug ntau.